Byddai'n mynd ar ddarlledau'r diw bod Becar wedi cael ei cadeirydd. Just set a light streaming you now. So, croeso I bawb sydd yn ymuno efo ni wan efo we ddarlledu. Jyst gada'ch chi wybod, mae cynghorydd Edgar Owen wedi cael ei benodi'n is-gadeirydd yr awdurdod, ac da ni wan yn symud ymlaen efo gweddill o'r rhaglen. Diolch. Diolch yn fawr. Dwi'n gyrraedd sy'n gael llymgrafach Edgar am ei is-gadeirydd. Mae'n I weithio efo. Mae gen ni ymddiheuriadau rwan gan unrhyw aelodau. Dwi'n meddwl bod gen ni unrhyw un ar goll, I guess. Okay, right. Wedyn, sgen ni datganiad unrhyw diddordebau gan unrhyw un? Swn i'n hoffi datgan diddordeb yn eitem 4. Ac yn bod yn ymwneud efo'n swydd a eitem 4 y swydd yn ymwneud efo'r penderfyniad I gael allan y wasg y cyhoedd yn ymwneud efo eitem 5. Da'n datgan ac yn gadael. Iawn ta, felly da ni'n symud ymlaen I eitem 4 a dwi'n handro drosodd I Nia sy'n mynd drwy hwnna efo ni sy'n bapur edrych ar y sefyllfa ynglyn â gwas a pethau fel 'na. Os da chi ddim yn nabod I Sue Ann di'r dynes drws nesaf fi, mae hi'n twrne, mae hi'n rhan o'r Cyfarfod Parc a mae hi'n bod yn rhan o'r gwybodaeth yma. Yn edrych dros beth yn ei wneud a rhan o hon. Ia, sorry. Iawn, reit, sa'n drio gweld chi gyd. So yn sgil derbyn llythyr Mr Emyr Williams efo'i bwriad I ymddeol. O reit, I ni ddechrau edrych yn sydyn iawn. O, sorry. Right, felly da ni'n cael stopio recordio rwan, please. Ar ôl yr eitem yma. Right, ar ôl yr eitem yma. Eitem 4 ddim nesaf. Fine, eitem 4, ie. Dwi'n bod ti'n cyflwyno Tim, just Na, Nia sy'n neud o. Fi sy'n cyflwyno fo? Ie. Sori, enw chi sy'n enw. Ie. Oce, iawn, oce. Sori, Nia. Iawn. Ydych chi'n cytuno I ni gau hwn allan o'r wasg ac I fideo recordio just I gofnodi? Ie? Mae y resyma yn y papur yn llawn a dwi'n meddwl mai... Ie. Gyda ni awgrymu a gofyn gynnu os bosib I meddwl sy'n tu blaen I steroed y podoliad I gael gwrdd os yna weld. Oes. Sicr. Oes. I fan hynna? Fanna? Ie. Gan mynd o hwn? O, oce. Fel bod ni'n bod yn glir o'n Dim cweit eto, da ni eisiau bleidlais, da ni eisiau mynd peth drwad, da ni'n popeth trwy'r proses. Gai ofyn be ddod Dilwyn, gosod I be ddod Dilwyn o'n? A Dilwyn jyst ofyn os fysa ni yn gallu dod I eistedd ar y blaen y milwyf yma I pawb gallu weld I'n iawn heb crychu gwddw. Iawn? A mae'r argymelliad sgynnon ni yw bod yr awdurdod yn cytuno I eithrio adroddiad papur opsiynau trefnad ar gyfer recrwtio prifwythedwr awdurdod Parc Genedlaethol Eryri. Felly dyma'r awgrymiad. Gai jyst llaw I pawb sy'n ar blaen y peth? Pawb yn hapus online? Wedi gario. Wedi gario, felly gawn ni cau'r peth I lawr, please. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Iawn, sori am y... Reit, ti'n fi oedd angen neud Reit, da ni'n stopio recordio yma.